wawazifumu lenda bwandi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene wapenga misala chifukwa chakuti anapanga chipongwe mkazi wake wachiwiri. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Chipiliro Nkhoma, amachokera ku Malawi komwe uko ku Liwonde, koma amakhala mu dziko la South Africa ku Durban, omwe ndi mmene zilili. Chipiliro Nkhoma anali ndi banja labwino ndipo ku Joni adayamba kupita kalekale mu chaka cha 2013. Mkazi wake anali Brenda, akhala limodzi kwa nthawi yayitali mpaka na Mulungu adawadalitsa ndi ana awiri. Ndi Chipiliro Nkhoma atapita ku Joni ndi kubweranso mu chaka cha 2023 adapanga chiganizo chokwatira mkazi wina wachiwiri. Kenako adakumana ndi mkazi amene amatchedwa Enifa Robinson. China chilichonse chinali bwino, anthu adakondana ndipo makolo awo adavomereza, ndipo Enifa Robinson adavomereza kukhala mkazi wachiwiri. Ndi mu chaka cha 2024 adapanga chiganizo chobweranso ku Joni, Enifa ali ndi mimba. Enifa wakhala Mr. Chipiliro akhala kumuthandiza Enifa mpaka na mwana anabadwa. China chilichonse chinali bwino mpaka na anafika pomumangira nyumba Enifa. Ndi mu chaka cha 2026 zinthu zinasintha pamene Mr. Chipiliro Nkhoma adayamba kuva mphekesera kuti mkazi wakoja panopa apanga chibwezi ndi munthu wina. Ndakhala akuva mphekesera kwa nthawi yayitali koma samazitengera. Komano mu mwezi wa Meyi ndi pamene mtsikana uja adalowetsa mamuna mnyumba. Mr. Chipiliro Nkhoma atamva izi sizinamvekere bwino, anawuza azibale ake, pitani kwa Enifa mukagumule nyumba imene ndinamanga. Ndipo azibale ake Achipiliro adapitadi ku nyumba kwa Enifa adagumula nyumba ija. Ndi Enifa sizinamsangalatse chifukwa chakuti Mr. Chipiliro Nkhoma ali ndi mwana mmodzi ndi Enifa. Enifa adayamba kuthamawo, kodi iye nyumbayo amamangira ine kapena mwana wake? Akapange zimenezi zoona kwa mtsikana amene ali ndi mwana wake? Anathama ambirimbiri mpaka ananena kuti tionetsana. Zotsatira zake dzana Mr. Chipiliro Nkhoma amambopanga ngati wa misala mpaka na misala ija idapitirira. Panopa apengeratu, panopa anthu apanga mapulogalamu owatumiza kuti apite ku Malawi kuti mwina akathandizike. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Choyamba ndimakamba nthawi zonse, musanamkwatire mkazi mfufuzeni kaye background yakwawo ndi otani. Zachiziwikire zoti mkazi uyu kwawo mwina amakhulupirira zachisamba ndawo anaponda polakwika. Zotsatira zake ndi zimenezi. Chinanso ndichi, azimuna ngati mkazi mwamberekera mwana ndipo mkaziyo mwammangira nyumba, nyumba ija simwamangira mkaziyo, mumamangira mwana wanu. Ndi ngati mkazi uja wakhumudwisani, palibe chifukwa chokagumula nyumba ija chifukwa choti mkaziyo ali ndi mwana wanu. Nyumba ngati mummangira mwana wanu, akuluakulu lekani kukhala ndi mitima yonyasa. Komanso mukamathandiza munthu osamanthandiza munthu chifukwa akukondani, lekani zimenezo. Mangireni ngati mukumpasa munthu wina wake. Uzwache anase nyumba ndi imeneyi, kapena mukumuthokoza wina wake, koma osamammangira nyumba mkazi chifukwa choti akhala ndinu. Ndi akakusiyani kumapita makagumula makachisamalata, umeneyo ndi uchitsiru. Mamuna weniweni samapanga choncho, umeneyo ndi uchitsiru otheratu. Chifukwa choti ngati munthu wampasa chinthu sikuyenera ukatengenso. Timapereka nkuyiwala, osati kupereka nkumachikumbukira chinthu chija. Munthu yakundikonda chifukwa ndinampasa foni, munthu yazindikonda chifukwa ndinammangira nyumba. Umeneyo ndi uchitsiru otheratu.